jiauku di debataku. Oh data mahala sonoku dengan bahasa. Shalom, jala horas madihita saluhut huriani Tuhan. Tudamang dainang. Ay songonod do holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Ima Tuhan Yesus Kristus. Nongga bejolma. Jala tarpajal di hau pinor silang. Asaw nang mago ganup na porsea di ibana. Alay hanguluan na saleleng nileleng na tuhita saluhut na porsea di Tuhan. Ima surgo hasonangani. Ubaheni damang dainang. Rak mahita jongjong. Rak mahita makalason las irohata nasia surgoi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hosi Pangulu dihami ali Tuhan. Pangolua sai topo maawo sayunang madao-dao hosi arrohako hosi pangolu rotimu bae mau anakmu tutu dohot mudar biburiau ia songon hapas maaf ia setutu dohot mudar biburiau ia songon hapas maaf gogo dimudarmi Bapa tarma dia Koti parngolui Totong marodua Rosi pangolu rotibu Bae mau anakku tutu Dohot pudar biburiau Dia songon hapas maaf Ia setutu Dohot pudar biburiau Ia songon hapas maaf Ia setutu Ia setutu
lihat male Kristus, mau lihat ma disudi holong ni rohami, hudul madamang dainang, tapaserep marohatta, tasob matuhatta. Haleluya, haleluya. Tuhan Yesus, ibana doa aleta, lamat dongani hita salulu. Isero ale aleta, na so olomu bai. Ale na sumuru ima Tuhan Yesus antoro ale na dihasiangano Aku Yesus sai diimo do ale ai nanto kita pedi ino satu aja Ooh.
Haleluya. Sembah hamiho Tuhan. Sembah hamiho Yesus Kristus si Balua. Bersatu Tuhani, bersatu Tuhani, bersatu Tuhani, bersatu Tuhani,
Iastutu Iastutu Dohot mudarmi buria Ia songon hapas mau Iastutu Iastutu Dohot mudarmi buria Ia songon hapas mau Rodo hami tujolom ale Tuhan mandok mauliate di bagasan sadarion ala diiring-iring kodolak kanami dot pardalanan nami boy hami tolhas di bulan paupat tonon nali Tuhan macalas situturohan nami boy hami marpungu di bagasan joro ni di bata dohot di bagasan akainganan nami bi lau mambigi hatam na badiyay tung macaylas situturohan nami ala di boto hami do pardosa na gudang dohami alayro doho Tuhan tu pertibion lahu paluahon hami siya nakadosa dohot akahasalan nami mauliate ma di pasahat rohan nami tuhali Tuhan ajar-ajari hami lahom manangihon hatam na badiyai assalam holong rohan nami tu Jehovah tu Yesus Kristus dohot lam gugu hami mangihut-ihut-ton dalanmu mangihut-ton akka naung pinatupam dalan-dalan nami di bagasan ngulu nami ali Tuhan lehot di hami hagugun asa boy hulau kami patikmu di bagasa sadarion pasahat mahatam na badiyay itu hami urasi mahami di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin tapahudul ma di nganat tabi hamu ambang dohot hamu inang dohot sudiak ka pangulan itu hatta tapi kima jamita dihita di bagasan sadarion dohot sada tema mudar parpadanan molo tapai hutihut akka ugamo na adong di pertibion boido berengotta ragam par ugamon songon dia ugamo ni jolma manak sada-sada haporseaon ro manobba di bata adorak soro dope Jesus tu pertibion nung nga adong di patu-patu pajolma songon dia laho manobba di bata. Alay dung ro Jesus tu pertibion lam takasma di patudu tu hita songon dia do hita ro tu joloni di bata. Tajahama turpuk di hita sian Heber Bidusia ayat 10 sia sahat rodi 22
songonon ma didok desi, aidung di hatahon si Musa tu sadok na toropi, na satona mangihuton patiki, dibuat mamudar ni anak ni lobu, dohot habing raduk mardonga naik, hapas narara, dohot limut isop, dipispisi ma pustahay, sadiri rodi sadok na toropi. Huhut manidok, omma mudar ni padan, na niaturhon ni dibata dihamu. Laos songonima dipispis mudari tujoroi dohot tu saluhut alu ulana badiai. Jala hira saluhut nado diurasi marhite-hite mudar mangihut topatiki. Jala holam marhite-hite nama duruson mudar tulus hasesan. Songonima sahatna dihita sadarion turpuk ni tuhatta. Molot tabereng adorak sorodo pe Jesus tu pertibion dibahen dipatupa akajol mado songodia nasida laho manobba di bata. Nunga adong pangatusion di nasida marhite-hite akka malim manang akka sisean manang akka jolma na pinili di debata diujui diajari na sida songon dia doulaning lahoro maddapoton debata. Dak pola gudang jolma naboiro maddapoton debata. Akamalim naong dito tapon ido naboiro tujoro ni debata. Tulanggatan ni debata sahali sa taod doro situan ni malim. Dang na laubuiro sude jolma mangadopon manang pajupang do debata. Buasa songoni ala badiado debata. Jolmai pardosa do. Dang boy jolma pardosa ro madapoton debata. Ido bain na dipilit manang na piga-piga halak gabi malim asaro madapoton debata. Moloro na sida madapoton debata dung maruras. Moloadong akadusa di nasida pitor mate do nasida di bagasan joroi di bagasan langgatani. Ido bain na ikon maruras nasida. Ikon yas nasida ro tujolo ni debata. Alay dangadong nabui nasida ro tujolo ni debata ala dosa. Zaman ni si Musa diajar-ajari debata ma si Musa marhite-hite patik ni debata asa maruras nasida asa dipayas nasida dohot akka barang-barang nabui manang najut-jut dipakke nasida di parulaon madapoton debata. Tipispis si Musa ma akka sude na perlu narikot laho patupahon parmingguon manang mangadupi debata nasida. Dibuat ma hisop, dibuat ma mudar
laho payason nasida sian dosa nasida. Alay dung ro Jesus Kristus tu pertibion dang mudar ni habing, dang mudar ni anak ni habing, manang mudar ni anak ni lobube, manosa dosa ni jolma, alay mudar ni Jesus Kristus na durus di hau pinor silangido, manosa dosa ni saluhut manusia di pertibion. Adorak soro Jesus, say mula hulak doak kajolma pardosa, ro madapotod di bata, di buwan nasida, anak ni habing, anak ni lobu, lao manosa dosa ni nasida, say mula hulak mon, di ulahon nasida. Alay dung ro Jesus, gabi mudar ni Jesus, na durus di hau pinor silangima, manosa saluhut dosata. Di bagasas sa daryon, hamu amang do tamuinang, manang nasungod dia pe, dosata. Sungod dia pe pangalahota, adong dumudar, nabuhi manosa saluhut dosata. Ima mudar ni Jesus, nagabi mudar manosa akka sudi dosata. Dang rikot be buanota anak ni habing, dang rikot be buanota anak ni lobu, alay boydo pasahatotta tu debata, gabi pilihan di joloni debata. Alay molo dosata, mudar ni Jesus, nadurus na dihaw pinor silangido, nagabi manosa dosata. Molo adong dihita, pangatusion na sala, molo godang dosaku, dang boyaw ro madapot to debata ninna, o maaka pangatusion na sala, molo godang dosata, dang boy taso sa dosata, dohot akka parulaw na dinggan, alay kororo hita, to Jesus, madapot to Jesus, madokot to Jesus, so sama dosaku ali Tuhan. Dohot mudar na durus di hau pinor silangi. Sesama dosaku ali Tuhan. Dohot mudar na durus di hau pinor silang. Asaboyaw madokot turong aku. Moluadong akapangalahon idong aku. Boyaw madokon nung ngasay be sudi akka nasala na binahemi. Gabiboy jinalo sungod dia jolma na mabahin nasala tu iba tuhita ala nunga say dosata di bay Jesus nunga dihapuson suak songonima molowadong jolma mabahin nasala tuhita marsiajar mahita di bagasang nguluta, unang be, say taingot-ingot be, akka hasalan ni dongata, hasalan ni hinata, hasalan ni parumain, hasalan ni anggiburu, sudetahe, akka hasalanim. Roma hita tu Jehovah mandok, Tuhan nung ngasay be saluhut. Alana nung nga dipasay Jesus, dosata. Dang marulahulak Jesus, mangulahon ni, hulas sahalido, rodi saleleng ni leleng na. Alayak kajolma na mga tusi, ikon anak ni habing, dohot anak ni lobu, dohot
akkana hobbartusido, nabuy manosa dosa nasida, say marulahulak manasida, mambuan, anak ni habing, anak ni lumbu, laho manosan dosa nasida. Alay, turpukon, di patorak tuhita, dang anak ni habing do anak ni lumbu, alay, mudar ni Tuhan Yesus do. Nagabi manosa dosata sa liling-niling na. Diari hamamate, jala, diari habomongot ni Tuhan ta Jesus, taingot ma ibana, nunga dihapus, nunga dilupahon, nunga salpu saluhut akka hasalata. Adong akka nasala diulahon halak Kristen, molo jupang ari hamamati. Jupang habomo ni Tuhan Yesus. Lao manasida tudean. Lao nasida tukuburan. Dibuan nasida ma akalapet. Dibuan lomang. Dibuan kopi. Dibuan ma hasomalan nyopung ni nasida nong modingi. Dibuan ma tuak na tonggi. Dibuang ma manuk na pinadar, laos disi manasida, marminggu, rup dohot akabigu, naung modding, nauk pajulohon nasida. Omma diulahon, halak Kristen, sappe sadarion, adong do pinasongoni. Gabi lupa nasida, dimudar ni Jesus, nadurus di hau pinursilang. Alay say di paingot-ingot nasida, opung ni nasida, naung modding. Naburju do pungon ni nasida, naburju do tulangon ni nasida, nasing madokon, edaw pinaburju doon. Natulangon na burju, say jot-jot ma molo jupang ari hamamati dot ari hahihiyon ni debata. Ari hahiyon ni Tuhan Jesus. Daktu gareja na sidaro. Daktu bagas joro na sidaro. Madok mauliati tu debata. Alay Roma na sida tu diyan di dokma mauliati maupung. Nung ngahase hami sa luhut na. Mauliati matulang. Ala ni ulos na iyape homido. Tuinok ko na jolo dit kimodding. Ido bay nahaseya hami. Hamu amang dohot tamuinang tasalpuhom may akka ulaon na si songoni. Dangadong opuk tanaboy manosa dosatta. Dangadok tulak tanaboy manosa dosatta. Alay hola Jesus do naboy paluaho kita siya dosa. Piga-piga rinay lauma akkajolma payasun udian. Longang duiba mangida halak Kristen. Olo do na sida Rosia Jakarta. Holalao payasun udian. Ape tiket na ongkos na naik pesawat penung nga sa dia. Alay dipikir na sida dakpola masalay. Adong naburu na dihutadang mangat dakpola di parohahon. Adong iboto na napugos, dakpola rikot di rohani na sida. Asal mayas udiani. Asal mayas kuburani. Ay dietong nasida, sianidoro, akka baga-baga. Ibaga sa sadaryon, upasahat tuhita, hata ni tuhatta. Asa unang be, tapaulak-hulak, oro tuudian, diari hamamate, dohot diari hahihiyon ni Tuhan Jesus. Las maruhatta. Ay nung nga sa dosata. Dang dingot-ingot Tuhan ibe. Akka nasala na tabain. Nung nga salpu sa luhut na. Asing duwak kay nata. Olo say dingot-ingot. Nasala na ibe tunggani dulina. Biasa na December say tarsingoti dui. O, Bapak Niminar,
Nasa taonon, acik dorohakku beko. Daksude gajim niliakko tuaw. Iliakko do tuinong mo, martangapu ho. Sa taon acik ate-atena. Acik rohana. Alana say ditabay na sida. Akka catatan kesalahan. Catatan harian. Alay mo lo Jesus. Daksongoni. Molo salah hita. Rohita tu Jesus. Didokon Jesus ido. Nung ngadurus mudarhu. Disilangi. Laho mano sa dosam. Omma nagabi. Persiajar dihita. Di bagasan bulanon. Di hari hamamate dot di habong ni Tuhan Jesuson. Asalas marohatta. Nagpimasa kanasusa di ngulutta. Tabering ma Jesus. Adong do siya Jesus hanguluan. Adong pasu-pasu. Adong akaudeng. Narikot di bagasang ngulutta. Unak say tangis sita. Molo hubereng hari hamamate. Torop jolma lungun rohana. Merbaju nabirong na sida. Amak tahi Jesus siya si rohain na. Ape ala niya sini rohani Jesus do. Mangida jolma, ido bay naroy ba na tu portibyon. Alay dang diat tu si manisiyay. Amak tahi asinay rohain na nasida. Yari hamamate ni Tuhan Jesus do di habo mongotan naon. Tandok mamauliate Tuhan Jesus. Hubo to do gudang dudusakku. Naburjuak ko Tuhan. Nung nga disosaho sudi dusaki. Ang godak ko Tuhan na manosa. Dang arong nabuy. Holak ko do. Ay doang anong biru-birukku. Dang anong kabing. Dang anong lubuk ko Tuhan. Moloso anong bay. Buwan na madusakon. Alay Jesus. Nung nga roto pertibyon. Lao manggatihita. Au tsura soro Jesus, hita do di silang, hita do di persilak ko nala ni dosatta. Alay burjudo Tuhan ni. Unak tu silangot tahe si Robeton, au may silang. Ay daktahan ni mana iyaw pirna silangonin na, imana may silak ko di si. Asa unak tu, silangon, si Hobbingon, si Nuraton, puro si Aturion. Aw matahe mati dison. Hinna. Ima burjuni Tuhani. Jadi di hari Paskaon, do si Purba, do Saragi, do Surya Kamarga, do bangso-bangso, na portibyon. Holong do rohani di bata. Ido bain naroy ba na tu portibyon. Durus do mudarna disilangi. Lau manosa do sata. Hamu amang do tamu inang. Unak say lau betu diyan. Unak say tangis behamu disi. Molo naong lao tunggan iduli mo, unak say tangis hamu be. Molo rikok dihilala rohamu na yung muli, tumagon na majol mana mangului tangyang ihamu. Unang namodingi be. Ayang ko namodingi, molo tungbong pe nga gabi kerangkay, nga babir hamu mangiday. Ba molo nga mati si Regar, ang gope sinenggolan. Pangido matutuhan ni Tuhan, sudah kawambil suamiku si Regar, berilah aku na inggulan. Boy to, manang marga giting. Manang marga diyan pi. Dari bada sa ilaw mo tu diyan. Ibo kamu sigaret, ibo si panganon. Sadok ari hamamati ni tuhatta do ari hahihinon. Roma hinta tu bagas joro. Mulo na julo manosa dosa anak ni habing. Sa diarga ni anak ni habik sada. 3 juta. Jadi mulorong dosatta ikko gararot tado. Alay dang buy taksiron mudari Jesusi. Dang buy dokkonon ay mardosa una sa taonon say matay anak ni habing daktar gararta. Anggo mudar ni Jesusi. Alay tapasahat mangulutta tu di bata. Tasobba may bana, tajalo may bana di bagasar rohatta. Songonima turpuk di bagasan minggu sa darion asa las marohatta. Tajalo mamudar ni Jesus naung durus di hau pinor silang. Tajalo mamudar ni Jesus na manosa dosatta. Tajalo ma holong ni Jesus
naung manosa sa luhod dosata. Rimah hita jongjong asa martangya kita tu Jesus. Iyas tutu, iyas tutu, dohot mudarmi buria, iyas songon hapas maang, iyas tutu, iyas tutu, dohot mudarmi buria, iyas songon hapas maang, iyas tutu, iyas tutu, iyas tutu, iyas tutu, dohot mudarmi buria, iyas songon hapas maang. Ibagasas sa darion, manang nadidi ape hamu amang dohot tamoy nang mabigay jamin taon. Moladong dilabong mo, manang naisip itaho na mabahin kecewa ham. Daktabo dihilala hamu, ala pangalahona, ala pabahinan na. Taulahom ma, songon na diulaho Jesus. Durus mudar na, laho manosa dosa. Tadok kuma sadarion, salpo masude, akanok salpui, tapayas ma rohatta, tajalo mamudar ni Jesus. Mudar na durusima payason hita. Akka nasala nok salpu, tadok kuma Tuhan, mauliate ma, alani mudar mo na durus, dihaw pinor silangim, gabeyas mahami. Iyas mahami sa luhut na. Unang betay ngot akka kesalahan-kesalahan. Alay romahita tu di bata, tajalo ma di bata, tajalo ma Jesus, tajalo ma mudar ni Jesus. Opayas sorohatta. Monotung adong piak kana jahat di baga sarohatta. Tadok kumatuhat Jesus. Orasi mau di baga sasadarion. Payas buri mau dot mudarmu. Jongjong mahita. Tatiop maroti dot anggur. Asa masuk kita marulaon na badia. Aisian Tuhanido hujalo jala hupasahat Tuhamu. Ia Tuhan Yesus diborngini uju tarjehe ibana dibuat doroti. Tiopamu maroti di tanganmu. Takat maroti ta dijolo ni Tuhan. Didok mamauliate di penggolima laos didok ma dagik kudoon. Nahumokop pamu ulahamu mai bahen perningotan diaw. Roti nata penggoli dada persauran ni daging ni Kristus doi. Pangan hamuma di bagasan guar ni Jesus. Rup mahita mamangan. Laos songoniman ng Panginumani, duksalpu na mangani, iya hatana, padanay baru may. Od di bagasan mudarhu,
ulah umas songoni bahen parningota diaw. Taka mapanginumata di joloni Tuhan. Sino mo pasu-pasui na taha mulia tehon da parsauran ni bunar ni Kristus doi. Inu pamuma di bagasan guar ni Jesus. Tabuk kamatangat tadot pamangatam. Tadok mamauliate. Mauliate ma Tuhan. Rup mahita mandok mauliate. Mauliate ma Tuhan. Husap pahami ho Tuhan. Husap pahami ho Tuhan. Mudar mi paliasami. Manosa-nosa nami. Haleluya. Haleluya. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma Riho. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma. Haleluya. Haleluya. Mauliate ma. Mauliate ma Tuhan. Rodo hami tujulom mandok mauliate ale Tuhan. Lanong dipasu-pasuham ho hami dot mundar mul. Nadurus di hau pinor silang. Mauliate madiho Tuhan. Pasu-pasu bangso nami. Pamalum masahit. Covid sian negara nami on ale Tuhan. Sian kota nami. Sian huriam. Do sian salhut na posom. Padaw mahami siya nakasahit. Lehod di hami Tuhan. Umur yang panjang. Asaboy hami mangula. Ulaon ni Tuhan. Dot akaw laon nami na humbar. Tulong maniruham. Mauliate madihuali Tuhan. Pasu-pasu ak kahuriam. Na mabuan. Akaw deng. Tubaga sa jorom. Pasu-pasu laon nasida. Pasu-pasu kesehatan ni nasida. Mauliate madihuali Tuhan. Lau mulak mahami. Siar bagas joroon. Tabuk kamatangata. Di pasu-pasu. Jala diramoti Tuhan di batama hom. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho. Jala asima rohan hamidaho. Say dulopakot Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena. Tutod di munabi. Amen. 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 Selamat hari Minggu madita saluhutna. Salam. Shalom.